Yeah, so here's Prophet Shepherd Boshiri just posted on his Facebook page saying, as a Malawian citizen, I feel compelled to speak truth to power during this campaign season. As our nation prepares for presidential and parliamentary elections, to our politicians, I say stop deceiving our people with empty promises and lies. Instead, be transparent about what you can deliver and what you cannot. Our nation is at a crossroads, and we need leaders who will guide us with honesty and integrity. Promise what you can deliver. Then he just posted the picture. Okay, the caption is, once I'm elected, I will become a vegetarian. There's a lion there and the sheep. So Prophet Shepherd Bushiri ayankhulapo nkhani yokhudzana ndi mamanifesto makamaka especially mamanifesto enawo kuti ayi pena pake tisamangwanamiza Amalawi. Ineyo as a Malawian citizen izi zinthu ndiyankhule kwa ma-politicians musamangwanamiza Amalawi kuti ayi nzapanga izi panga alonjezeni zimene mungakwanitse osati zimene simungakwanitse yayi nde wapanga post picture apo imene nde picture ija pa caption yake ndimeneyo yena kuti mkango kwauza achina nkhosa kuti ayi ndikazangosankhidwa neyo nzakhala vegetarian, munthu wodya zamasamba zokhazokha basi sinzakhalanso cannibal, pamene mkango timadzodzera umangodya zinthu zimenezi. Ndi anyway awo ndi malangizo a Shepherd Bushiri major one. Anyway ndi apanso ndi munthu wamkulu kwambiri. Actually ineyo I respect this person kwambiri chifukwa amabwera ndi ma-facts, amabwera ndi amafukula nkhani zija nkobweretsa maumboni nkena kuyankhula zimene afuna kuyankhulazo. Pali kungobwera nkuyankhula kuti koma pali kubweranso wina kopereka reasoning, kopereka zifukwa. Ndi mkulu ameneyo ndi iyayi ndi amfumu ndithu mwenye Washington mwenye amene atsindika kuti MCP osayivoteranso ndipo aperekanso zifukwa zake ABCDEFG mwafika mpaka na kwinako. Ndi let's just listen and watch. Tiyankhulani ndi anthu ambiri lero zofunikira. We need to talk about this. Campaign inatsegulidwa, anthu anayamba kuchita campaign. So let's talk about it. This is the only time that we have. Share this live feed. Just share it. Share it. Kamagulu. Tikumani ndi anthu ambiri. I haven't been online for quite some time because the reasons zake ndangapo ndithu. Reason yoyamba ndiyoti I was not happy with our political climate. And I felt helpless. Like I felt like there's nothing that I can do. Then malingalira nkumaona kuti kodi what is happening. So analyzing. Then naturally analyzing. I met few people. I've talked about with few leaders. Amene alipo pano kungofuna kuamva kuti kodi maganizo awo ngodani. Koma panopa share this live feed muma groups and invite others. Let's talk about this, guys. Campaign wayambika campaign. Anayambika campaign anatsegula. But we need to talk about the real issues. Let's talk about the truth. Let's talk about exactly what is happening on the ground. Because if we don't talk about these things, let me tell you this. Tikamapanda kuyankhulana zinthu ngati izizi, the politicians are going to take advantage of us. Anthu andale atitengera timalira kunsonga kwa ndodo ngati njoka. We don't have to we should not never ever let these people take advantage of us. Number one that I want you to know, kunena kuti zisankho zomwe zikuchitika panopa ndi za anthu andale, not you. That's what is happening. Because we already know malamulo amene anakhazikitsa, malamulo amene osamveka bwinobwino
akuti 50% plus 1 vote ni munthu amene angawine zisankho. And we already know kunena kuti 50 plus 1 sizingatheke pamene tili ndi mapresident azitsogoleri kapena zipani zopitira 20. It will never happen. Even itakhala kuti chipani china chipeza voti imodzi yokha zina mavota awiri ena apeza modani, but at the end of the day ndekuti palibe atapezeke kuti wapezeka ndi 50 plus 1 vote yomwe kufunidwa ichi. And chomwe chitachitike nchonena kuti end result yake you are going to see kuti mavota akuchitika pano pawa up pakhala rirani achitanso mavodio. My question is, all these resources, ndalama zonse zomwe zikulowa mu campaign, ndalama zonse zikulowa mu zisankho kuti zichitidwe, why should we waste our resources when someone kumudzi uko osadiso kumudzi kokha town wina wake akuvutika? Why should we do that? Why are we doing that as a country? Chifukwa chani tikupanga zimenezo tikuononga ndalama zambirimbiri? We already know, tikuziwa palibe amene atavoteredwe pano avota kena kwanena kuti palibe wawina tipangerirani. That's when you're going to see these people onthondale awa magogozeni anthu ophangira abwera anone kuti oh tapimanano mphamvu akuluakulu. That's why I'm saying kuti zisankho zapano sizaini ndi zaiwowo afuna apimane mphamvu aone kuti kodi ali ndi masapota ambiri ni ndani, then akadziwa kuti uyu ali ndi masapota ambiri uyu masapota ambiri, they will come together. Ife tili ndi anthu tusate inu mwindangati ayi ife tili ndi 40 bwana tiphatikizane tipange boma chifoti anthu anu ndi anthu aife akuluakulu. Ife tisamaseweretsedwe ngati zitsekerero zosewerera draft kapena nkhomo zababawo. Yeah, it's about life of people in Malawi. Siziku izizi tisamazemberereso kupita mbali nchezero zimene anthu andale akupanga sizinthu zabwino yayi. And today to see the most painful thing chimene ndikumachona lero ndikumuona mtsogoleri wamkulu bwino imvi zili kuno nzeru ali nazo mutu koma kukayima ndithu pa pulpit ndikumanena bodza literally munthu kumayankhula bodza kumachita zoti izizi ndikuyankhula pano pazi ndi zabodza lenileni. Do you want me to give you an example? Ndakuwuza ndikuti tulula right? You know, look at this. I will start with MCP. Ndipo ndikamayankhula za MCP ndikuti musaganize kuti I'm not going to talk about the other political parties, but panopa galo amene akwene athamangitsidwe nyumba ndi uyuyu wa MCP ndiye ndiyamba ndi statement yonena kuti chonde I don't care which party you belong to, koma MCP needs to get out of the government. Boma la MCP ndi tonse alliance panopa chaka chinocho mpa September apa lituluke mboma. If you want transformation, if you want change in the country, because if you're not going to do this, let me tell you this, panopa anthu awawo kukakamira kwa mboma kuma kukakamira panopa awonongamo, and they literally know kunena kuti tikangotuluka pano tili pa mavuto akuziwa. Inuyo mawerenga comment, not comment, post imene walemba vice president wa dziko sindi kumusapota sindi kumubakira koma mwamuona panopa wafika pa point jonena kuti tithira mchenga mumpunga wagulu. That's what he's doing. Akudziwa zambiri kukafika lero ndikulemba. Let me read that. Maybe anthu enanu simunawerenge simunadziwe ndiwerenge comment imene walemba wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko akuti ineyo si munthu wamantha kuti ndikapepese. Ndikuti pali china chake chachitika, I will not talk about that. Mubomamu mwadzadza mbava ndipo ndikhoza kutchula mayina pa khoti ndikuperekera umboni za zomwe akuchita. Alembaso chonchi Malawi akusauka kumasowa fuelo, simenti, sugar ndi kukwera kwa zinthu chifukwa cha anthu omwe akulamula lero. Yeyo soto ali mboma lomwe akulamula nawo. Ndiye ndikuwuzaniso kuchenjera kwake zimene akumachitaso naye. Ati pa 16 September onse akuyenera achoke ndi kuponyedwa ku ndende. Of course, mawu amene walemba mumu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko true, zoona zokhazoka. Koma yeyonso it is a strategy
yeyonso ndi remedy yake, yeyonso ndi kampeni yake, propaganda yake yofuna kunena kuti simunanditenge, simufuna mugwire ntchito ndine, mwathana nane, mupanga zanu, ndiye dikirani inenso ndithira mchenga mu mpunga wa gulu kuti Malawi adziwe kunena kuti inuyo you are not the right people. And to the question kuti tikambira kwa wachiwiri wa mtsogoleri akukamba zimenezo lero chifukwa chani? Wakhala mboma momo akangana ndi UTM mthawi se kukoka na mashati lero akukayankhula izi. Of course akunena zona koma akukayankhula izi chifukwa chani? Akufuna empathy yanu, akufuna ineyo ndimve kuti kodi munthu uyu wayankhula izi akunena di zona, ngati kuli kuvotera munthu tendi votera. Don't make that mistake, don't even make that mistake. Izi zakuchita awawazi ndi ndendende zijana achita aujena madandana awiniko kuchoka ku UTM kuja chifoti sana ndile zimene amafuna kuwapatsa, anachoka kumene kuja ndikuyamba kuyankhulaso zinthu za mwana. Cholinga ndichonena kuti akuulula zinsinsi zawo zimene anthu akhala kuchita limodzi itu. Ndiye let me tell you this, mukazango muona munthu akubwera kwa inuyo akuwuzani kuti akulu akukutukwanani kuseri, akumakunena ani akuti amandiuza zakuti, ndiye inu mukazango kuti amandinena ndikupita kumene kuja ndikukahauka kapena ndikukanyoza kumene kuja, mutu wanu sukuyenda, because this person who is coming ngati akubweretsa nkhani zimenezo, ngati munthu winayo anapeza mpata kumufatsira nkumamuuza, what does that mean? It means both people, they were talking about the same thing. So this is exactly what is happening right now. Kumamuona munthu wamkulu imvi zili kuno akukayima pa podium ndikumayankhula kunena kuti ifeyo mukangotivotera ana onse tiapatsa pa 500,000. And this is very serious. I'm telling you, this is very serious. I'm not emotional, but this is very intentional. Munthu wamkulu wanzeru zake ndithu amene afuna kukhala mtsogoleri wa dziko lathu akayime pa podium ndikukayankhula kunena kuti mwana wina aliyense odzabadwa tizampasa 500,000. Akulu, is your head working? Literally, ife musatipangiso kuti tinyoze, sitifuna kunyoza, because pano sitibwera kunyoza kapena kutukwana anthu, but we just want to say the truth. Mwandipesesa, ndiye munthu wamkulu akabwere akati tuzupasa ni 500,000 ya ana. My question, the first question is, who are you? And ndikupeza kuti munthu uja ndi mtsogoleri wa dziko pano pato. In the meantime, ni mtsogoleri wa dziko ndi akukanena kuti mukandivotera, takuvoterani kale, you are already a leader. Why can't you make this happen now? In fact, ngati mukamba zimenezo ndi zinthu za nzeru zabwino zothandiza dziko, why can't you start doing it now? Osaziyamba kuzipanga implement pano bwanji. Chikuvuta ndi chani kuti mupange implement panopa, then mukatipasa ma promises onena kuti mwana oti sitikuza kuti azabadwa, sitikuza kuti kusoko kuzabadwa ana, mukatiuza zimenezo. Why don't you do it right now? Why don't you do it now? Achakwera atinamiza kwa nthawi yayitali. Izi sizongoyankhula pakamwa. Inuyo ni mboni. Tikhoza kupita pa social media pompa ndikukayang'ana zinthu marecords ambirimbiri abodza. Mawu amayankhula wokha, sikuti so AI okha. Fetereza, for example. Fetereza tikudziwa anthu amene amapanga fetereza ndi amene amatumiza fetereza kuboma kuno. Ife tikalowa mboma fetereza amene muzagula 4,000 dikanthu. Lero fetereza pa bwanji. Dzulo you saw me napanga posti mitengo ya fetereza mpaka na 195,000. 195,000. Yet this guy lied. And I'm not going to use the word kuti anatilonjeza, because kutilonjeza that's something different. But he lied. And that's exactly the same thing he's doing, the strategy that he's using now. Ngata kudziwa kunena kuti akufuna aziza apatsa ana obadwa ma 500,000. My question, ine ndi nzeru zanga, panopa kulibe ana. Pano lero sikunabadwe ana. Dzulo sikunabadwe ana. Why can't you start from there? Why can't you start giving those people ana amene ubwanji osamba kuwapatsa ma 500,000 mukamba? Mwabayiba ndalama, panopa mukuona kuti nthawi yanu yatha. Ndiye nthawi yanu chifukwa ikutha, ndiye mufuna muwanamizeno a Malawi, cholinga kuti akakuvotera. This is not fair, this is not okay, it's not looking good for our country. Maubale sali bwino, anthu akuvutika.
the background, the bottom line is, anthu amene wawa samalikonda dziko lathu. That's why you're going to hear me a lot saying kuti tatopa nontondale, because these politicians, they don't love our country, and they still want us to struggle each and every minute of our life. And then we are better off. Come on, let me tell you, there are people who are sleeping on empty stomach right now. And if you don't believe me, I'm telling you, siku linalake mutenge phone yanu, muimbire azibale anu kumodzi. Mwaimbire kwa azibale Mungu afusa muli bwanji. Ask them. People are literally sleeping on empty stomachs. Akugona ninjala. Yet these people, they are playing with our minds. They are playing with our resources. Ndalama zilipo, misonko ili. Wanji tisiye kupereka misonko, mutisile ndalama zitizipanga nazo toka zochita. Why don't you do that? This is very sad. It is sad for a nation, a developing nation like ours. We have been independent. We are independent for 61 years. Yet economically, we are not independent. Lero azika kamba kuti mavera ka video kawa akuti iya itipereka tukufunika antu 1 million. Adi said impase 1 million. Palize tima kulemekezani wani ngati munthu wa Mulungu. Koma pano paso tamba kukhala ndi narrative ina. Yunena kuti kodi anthu a Mulungu osamapanga chonchi? Tukani narrative ina, because in my entire life mene ndinakulira ndikangomona munthu wa Mulungu mbusa, more especially mbusa amene yoyo ndi Mulungu ndimaona kuti amapanga zimene Mulungu amafuna. Komano when it comes to this, you literally see that you are lying and you are not even ashamed of yourself. You just feel like this is normal, this is life, this is how things should be. Then there's a problem. Because you can't lie like that. Why should you? Tizina mizana anthu akulu ungakhale kuliana koma tizina mizana zona 500,000 mukukanika lero tumwe ndikukamba lero mukukanika kuti anthu adye chakudya bwinobwino chokwanira, mukukanika lero kuti anthu akhale ndi fertilizer okwanira akalime kuminda, mukukanika lero people are failing to buy gasoline per pump station, mukukanika lero. And then you're coming on the podium ndikumazayankhula kunena kuti yeah mukuona mafuta nziko muno alimu ambirimbiri komano a opposition ndi amene akubisa lili mutu anokuyenda muli ndi nzeru koma ndiye choncho ndingakudalira kuti muyendesenso dziko. Amalawa nzanga chonde I don't care kandi no MCP supportani MCP koma osayika so MCP mboma yaononga zinthu and panopa mukango abwenzeretsaso mboma. Let me tell you what is going to happen. And ndizabwerenzaso ndizayankhula mawu omwewa mukangopanga mistake imene kukavota ngati mwa derunde kapena mwalidzera, anthu amenewa aononga zinthu ndiye akufuna afotsere chichewa chomveka bwino eti kufotsera ndikukwirira zimenezozo azibise. Wina anayankhulapo kunena kuti munthu wankulu akakamira pa mpando ndikuti wayipitsirapo. Awa watu zimene zachitika akudziwa kuti akangotuluka pano onsewa zimene wayankhula manganya zija osakwira kundende. Chifukwa ndinayambireso ndine panopa kuzamba kuyankhula boma linaita bwerero because we want accountability. Ndalama zonse zomwe zikubedwazi pamene amalawi ambira kuvutika, we need accountability on that. Kumalawi tinazolowera kunena kuti anthu akalakwitsa timangoyang'ana, akalakwitsa timangoyang'ana, zinthu zimangopita nkumachitika motero. We don't want that. Do not vote for MCP. I don't care how much you love it. Don't put MCP back in the government. Don't even try it. We have the potential to fix the problems in our country. Mavuto ambiri amene tikumana nawo lerolowa tikudusana nawo lerolowa ndiochita kukonza anthu andale politicians. Anthu onena kuti mmene amalowa mboma anali ndi 1 million kwacha lerolo mukafufuze. As I'm speaking of today, they are billionaires, they have mansions. Nani nadu kuti boma lina kungolowa ineza dipase task forces za sogolezi mezo because ndikufuna anthu amene azatiuze kuti ndalama zimene zanazipeza bwanji.
ngati safotokoza bwino, they need to go to jail. Ngati sakupita ku jail, anthu amene ndalama zimene zitengedwe ziperekedwe kwa amalawi amene akhala kuvutika masiku onsewa zaka zonsezi. Lero nkumakabwera mwaka apasati eni 1 million mukativotere, eni 200,000, eni 2,000 mukativotere. We are not doing that. If you're doing that, then we have a problem. Then you have a problem. Let's change these things. Let's change our narrative. Tisinthe nkhani ya dziko lathu. Dziko lathu tingolikonda basi, tikonze dziko lathu. Lero silingamakhale mwaona atika pa pilot yonena kuti anthu amene akufuna kumapita maiko ngati akunoko akuyenera azika chibondi pamenepo ati chichani chibondi cha up to $15,000 imene lerolo silingakambisa ku banki chifukwa ku banki kulibe ndalama, kulibe forex. Tikambe ndalama zimene zikupezeka, you are talking of 60 million. So munthu ntangoganizirani, ndi ndani amene angafune kuti akuti akacheze ku America aike kaichitapusa china chake cha 60 million? Because once you have 60 million, why would you want to go to United States of America? You don't even want to go there. Mutenga ndalama zimene mugwirisa ntchito mupanga ma business, mupanga zinthu zofunikira, right? Komano, it's because of maubale, komanso it's because of integrity ya boma. It's the integrity ya anthu ngati amene anthu andale oti they don't even know what they are doing. They are very clueless. So I don't care what political party you belong to, because mukhoza maona ngati kuti amene yumwina akugwera kumbali ya ujeni ya DPP kapena akugwera same things. It is the same thing. But you know what? Among the blind, amene akutha kumaona pokuwala ni ndani? Unfortunately, DPP ndinakamba. Reason yomwe DPP inatulukira mboma tose tikuiziwa, it was Tipex, it was Madando. Then today, not only that, kunaliso gulaji na amene amabandira kwambiri mbomawa magulu anthu ngati amenachi. Lero today they are coming back akuti to a proven leadership, yet they are putting the same mistakes that kicked them out of the government ndikuzika pa forefront. Are you kidding me? Mutu mumunizero. And tikuziwa kuti mwina kani madzi amodzi madzi awiri. Why can't we strategically fix the country? Okay, ngati tikukonza dziko, tikonze dziko. Amalawi anakuthamangisani mboma because of ABCD. Why should you bring those things back? That's my question. That's my question. And then tinditi zipanita mbirimbiri kwatuka report yomwe anditumizira African Chanchan akunena kuti pa number 1 pali DPP ili ndi 36%, number 2 pali is that the MCP, I think, number 3 pali UDF with 30%. Guys, my survey also akuchita because you guys, you are sitting down and kumane odinebe ndikavotera chipani chakuti. We need to stop this, guys. We need to stop it. Awawa zoti yesazi tisiye apapa ine chomwe ndikanaona chomwe chimene kuchitika. First of all, these people, they were supposed to come together anyways, because ife kulibeko kulibe santhena amene akanatha kuyimirira. Kunala gulachi na Mahata. Anthu amene anaganiza anadziwa kuti anthu awa atisokoneza, this is our field, ndi bwalo la anthu andali. Chabwino takusirani for this masankho apanowa. Koma let me tell you this, 2030 sitikukusirani, and we want you out of politics, because Malawi is not doing politics anymore. Tazunzisa miyoyo ya anthu ambirimbiri. Tukufuna people who are going to go into the government and fix the problems that we have. That's all we need. Sirufuna zinthu zambirimbiri. Osati munthu oti analibe china chilichonse 5 years down the line, the billionaire. Pamene Amalawi amene anali nkanthu, at least amatha kugula sugar, amatha kugula mchere, koma 5 years down the line, they are not even able to do that. And we expect good things from these people. Non te. Obrigado. All right, let me go back. Okay, akuti akazawina. Okay, nkhani zikuchuluka. Mbale wanga zikomo kwambiri Sims Kanalo. Anthu awawa akazawina. Let me tell you what is going to happen. Akangoti awina, MCP kangolowa somboma, ikadzala mizu. Manifestesa? You should remember this. Akadzala mizu yonena kuti muzavutika kuti muichose mizu imeneyi. Komanso nde akaononga osati zibwana. Let me tell you this.
Do you know kuti campaign yawo anaipanga strategically, they planned it. Anapanga plani kuti ife campaign ndalama iyi ndeti zayo zaboma koma zaboma zo zili kutiko, because kamakamba za campaign tukamba za campaign materials, right, and logistics. Campaign materials tukamba za t-shirt wa zinthu zimene anga magawire kwa anthu kukhanga kwakopa kuti akawavotere, and in drama zimene they do set that aside. That's what political parties do. They set that aside. Number two is logistics. Now logistics aja, you're talking of transport, kodi tikaende kuti tikafika ku mobility tienda bwanji, pafunika magani moto, pafunika fuel, all those kind of stuff. Zinthu ngati zimene zija zimatha kupangidwa manage internally. Koma is material, because Malawi is not a producing country, they need to go and buy things from China, ndoda kufuna $. Nde ana akuonza dongosolo lonena kuti akangolandira MCCI ija, I use some of that money kuti akalowese muchani mu campaign. Do you know what happened? Mulungu si James. Mulungu anayiona game yonse ija yonse bwana panga pamene paja ija. Then kunabwera IMF and World Bank anawuza kuti inu ndrama isidu kupasana. Drama iyi tizapereka after zisankho, because they knew it. Nde anakhala ngati avutika kuti ndiye tipanga bwanji pamenepa. Iyayi koma magani moto tili nawo, zaboma tili nazo, because now they are utilizing government resources kupita pena bali possible mwangathe kupita. Akutha kukwanisa panga zile. Komabe still more, they need to convince the people, they need to give them money, they need to buy materials amene tani nati. Ndiye amba kuchososona ndalama ma project. Kodi kuti bridge yanji yakumangochi anati pasadaja ani mafana a Dubai kamene now you Saudi Arabia abweresani ndapazezi sosole kusosola ngati nkhuku tipitisewo. And yet dzana lija munaonanso ku DPP kunali gulu lachi na uyu mkulu ndisamachite kutchula mayina, koma uyu the guy that naiso anampasa 11 billion aliwe 11 billion ninaopasa ija imene chisuwina ukhanayo. The reason was ameneyo apanga fund chipani cha DPP anini ndalama ndiye tatiye tipangire freeze ma account yake ndi anamulowa ndi manager. Cholinga jonati tifanane, tikhale pa ground yofanana, ife tipange leverage, because we are in the government, tini ma resources, we can use them. But guys, this is too technical for you. Zimezi mutisire fe andale amene tinapanga study ndale politics, koma ife tikambe za ife. So nkhani ya ife ndionena kuti tikangwasiya anthu awawa mboma adzala mizu, come 2030 tizakanika kuchosa. Ngati titakanika kuchosa panopa simuzakwanitsanso kuchosa, ifa zakhala kuti aononga zinthu zambiri and they want to cover all those things. Sitizakwanitsa. Komanso most importantly, ngati 5 years yaonongeka chimene yaonongekera panopa, 5 years imene zinthu zaonongeka chonche, think about the next 5 years zinthu zonongeka bwanji. Pamene akutinamiza kwambiri kumene kuti mafuta alipo ambirimbiri, sugar alipo ambirimbiri, koma opposition ikubisa. Really, you are a leader, you are a policy maker, you can make changes, and then you are blaming on the opposition. Something must be wrong with you, and we don't want that. If someone thinks like that, then why should we have that person as a leader? Not at all. We don't need you. We want people who are going to fix this country. Anthu akonze dziko alikonze, dziko libasi likhali lokomera Amalawi. Amalawi avutika nthawi yayitali. We want them apupute misozi yawo, apupute mathukuta awo. That's what we want. Every day I hear stories yonena kuti anthu ena onena kuti I know them personally, I know kuti anthu awa amachita bwino, they were better off. Not in nthawi, sinikamba kuti nthawi ya DPP, koma before this time they were at least better off. Situnena soti nthawi ya DPP ndoti zinthu zinali bwino kwambiri. Yeah. Anthu andale ndi amodzi, zochita zawo nzofanana. Iwowo amafuna azilemeretse, iwowo akhale ndi ndalama, iwowo akakhala ndi ndalama, they don't even care about the next person next to them. What they care about is themselves. Period. Akhoza kukhala ndi manyumba olo 100, yet someone is struggling even kuti akangopeza nyumba ya rent. They don't care about that person. Akhoza kukhala ndi zimagadi moto, akhoza kukhala ndi minda yambirimbiri. Cholinga nchonena so kuti azikaba ndalama kwa munthu ovutika uja. That's what they do. They bring all these programs, AIP, tizipereka mafetereza, zaboza, cholinga chawo nchomwe kuti adyerepo ndalama. We don't want this. And this coming government, tipanga criticize kwambiri, because 2030 sidufuna so zinthu zangati zimenezo. Tacheza for what? 29 minutes, guys. I need to go, right? And then before I go,
ndibweranso ndilalatanso koma sikukulalata koma nkungonena chilungamo muwauze abale anu tauzeni acha abale anu achalongo anu makolo anu azinzanu kuti akuluakulu yayi enough is enough apa pasiti kukambiranso za chipani koma MCP isaloweso mboma. Don't do that mistake. Mukapanga mistake imeneyo, I'll keep talking, I'll come back and I'll say that over and over again because we don't want that again. Taonongeka, dziko laonongeka, zinthu sizili bwino and we sidi kufuna mpana tifike pa Zimbabwe pacha yayi. Amwene, tisafike mene pacha. We don't have to. All right. Akuti mukudziwa kuti tikuonera pa plasma kuno ndipo lero mabwera ndi fire. Iya, si fire ofumu koma kungonena chilungamo basi. Basi kungonena chilungamo. Mumuona and let me tell you this, what you are going to see manganya ujatu sizobadi. Let me tell you this. Amene ujayu anakhazikika kumene kuja panopa chimene akupanga fight for is opportunity. Akudziwa onena kuti panopa ujene kariya yake yathera pati pamene pacha manganya panopa kuziwira kuti apapa MCP sikunditenga paja kuje ku UTM kucha ndimafuna ndiuze wedina koma naonongako palibe amene akundifuna padakali pano ndiyeno chomwe tachite ine nditenge empathy ya Amalawi anditsatire 40 andione kuti ine ndikunena chilungamo zimene zikuchitika mboma. Koma my question is, you have been in the government, munasinthana achilimata ngomwalira inu munatenga mpando bwanji zimenezi simmakamba nthawi imeneyo kambani nthawi imeneyo ine mundipase udindo muone right away from day one. If you're doing something wrong, I'm going to talk to you. I'll call that out kuti this is not okay because mindset yanga ndionena kuti tione kuti dziko lathu lingayende bwanji bwino tingakonze bwanji zinthu. We don't want technocrats. Technocrats maziwa. Technocrats ndi anthu aja amene iwowo chimene amangodziwa ati mklasa ankakhoza masamu amadziwa ndiye anapita mpana nakafika ku Reserve Bank kumagwira ntchito kumene kucha ndiye kapena amakagwira ku National Bank ndiye iwowo chimene amadziwa ndi zimene chocho. Koma kuti apange manipulate information ma figures olo ndikuona kuti kodi zinthu pa ground pamene zilili zinthu tipange mota. They don't know how to do that. But they will come and lie to you. Pamaso pano kumoneka ngati zinthu zabwino. We don't want that. We don't want that. We want leaders. And my leaders, the amaini akukhala all-rounders. When we talk about all-rounders, I don't want to give an example of myself, but all-rounder, it means someone who is conversant with lots of things zimene zinthu zimaini akukhalira. Padziko. Osarongodziwa masamu okha. Nanga kukakabwera mavuto kuchipatala mukapanga bwanji. Nanga kukakabwera mavuto kulime mukapanga bwanji. Adifora kudziwa masamu okha. We don't want that. So guys, ndayankhulatu kwambiri. Tia Kapito wanena kuti let's vote wisely, my guy. Please listen to that. Osagona tulo iyayi. Osafoira iyayi. Osafoira. Mukangofoira pang'ono. Mukukula atu. Ena numwakula kale. Muli ndi ana, muli ndi zidzukulu. Amene atazavutike ndi ana anu, zidzukulu zanu. Nthawi imeneyoyo inuyo mukusowa mphamvu zakutherani palibe chilichonse mungathe kupanga. Iwo aja ndameza kuti moyo kuvuta. Inuyonso nkumapempha anaja chimene kuti palibe chomwe tingathe kupanga. Munthu uzilephera kutumiza mwana wako ku skulu yoti zanthandiza kutsogolo simply because ulibe kuthekera kuti ungapake ndalama. Lile. Ani iwowo auja anthu andalewa, anthu akubomawa, anawo onse ali maiko akunja akuphunzira masukulu abwino. Akadwala iwo munaona akubwera ku Zimwangwa Ujeni clinic. Munaona pa akubwera ulo ku Queens kapena ku Central Hospital. You've never seen them. Where do they go? They have the money. They go amakwera ndege ngati there is someone else. Munthu oti ndimangonziwa koma ali kuboma kumwepo. Ndiye munthu ndi deputy so Ujeni minister. Koma lero lopomwe ndikukamba pano. Ndege akumakwera daily ngati mmene inu mumakwerera akabanza mali chani njinga zimayenda zichi. Daily. Iwe ine nkumakhala pamene koma anthu ena akakuvutika. And this person is flying like this using government resources. Really? We need to clean up that mess. Tipange clean zinthu kazimezi. And dziko lathu libwererenso ndi sanity. Tikhale dziko labwino. Tili ndi resources ambiri azungu. Ndimapita kuma forum ambiri. I don't even post here. But I go to lots of forums. Many people talk about good things that Malawi has.
amakamba kunoti you guys you are sitting on zinthu zoti dziko lapansi lonse likuyang'ana, koma we are doing nothing. Chimene tikudziwa tikapeze anthu tikakambirane nawo abwere kuseriko akakumbe pang'ono atipatse bola ife ndalama, tikateno ma akaunti athu ndi achibale athu onse ndalama khamwama. That's what we want to see. And tikateno basi mwasangalala katibweresera kaujeni kansalu katisheti basi nkumamva kukoma moyo. Is that what you want? I'm sorry guys, I gotta go. I love you. Sinapange rekodi. I'll try to download this from Facebook if it's going to be possible, and I'll post this on YouTube. So if this was your first time to watch me, please follow my page and check me out on YouTube as well. Subscribe to my page. Let's talk about this. I love you, and may God bless you. May God bless our country. Malawi. Bye.